Ирон домгъӕ уемӕ. Ирон дамгъӕ немӕ. Олавӕрд ӕ. Цӕуӕм дӕумӕ. Оцыдыстӕм. Чызг дӕ бухурс чи дын цы нывӕрдзӕн? Водын вӕрынц. Дыууӕ. Уӕд то дыууӕ. Бабон хурс. Уӕдӕ дын цы вӕрынц? Хӕстӕгдӕр росы мифсунар. Ничи дын вӕрынц. Наме вохстар ицу. Цы райстай обут? Фунч. Фунц цӕмӕй? Эйдай. Офта мозагъмӕ густоем дзӕвгесты розӕрдтӕй. Нӕ. Родзур мӕнӕн цӕмӕй райстай фунц? Куыд ма кӕныс? Ма Густото кӕцы озы райгуырди дӕр дӕ зоныс? Ма дӕ нӕ фӕнды мӕ базонай? Густо райгуырдис 1859 азы. Мӕ фӕстӕмӕ цал хатт кӕн? 1800. Мин Остау, нӕ. Остсӕдӕ. Мин остсӕдӕ. Мин остсӕдӕ. Цал хаттӕй кӕн мӕ фӕстӕ? Мин. Мин. Остсӕдӕ. Остсӕдӕ. Фӕндзай. Фӕндзай. Фарастӕм аз. Фарастӕм. Тынг хорз, бахъуыды кодтат. Ирнӕ зонут мин остсӕдӕ фӕндзай фарастӕм аз кӕцы аз у? Тысячи. Восемьсот. 1850. Аха, тынг хорз, тынг хорз. Тынг хорз. Иу ма мис ӕрмӕст Хетӕгкоты Леоны фырт Къостайӕн йӕ фыды ном цы хуынди? Леон хуынди. Дӕ ма дӕр офтӕ кӕсы. Мӕмӕ гӕсгӕ Леон нӕ уыд йӕ фыды ном. Цы Хетӕг. Хетӕг хуынди. Хетӕгкоты Хетӕджы фырт Къоста. Офтӕ Мыййаг кӕд йӕ фыды ном Ӕхсар уыдис? Нӕ, нӕ фидауы Хетӕгкоты Ӕхсары фырт Къоста. Чи зоны, ахӕм адӕймаг дӕр ис, фӕлӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уымӕн дӕр уӕд. Ӕрмӕст ма нын ӕй зӕгъут, исты ӕмдзӕвгӕ зонут Къостайы уӕхӕдӕг? Ном, ӕмдзӕвгӕйы ном. Сидзӕргӕс. Сидзӕргӕс. Мӕ зоныс? Ахалым бархастрындз, уаты мын хӕссы, сауайнаджы рындзыл Нары хъӕу хӕссы. Тынг хорз, бузныг. Уӕдӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕ Ӕррафыйау дӕр зондзыстут. Дӕ бон у ма мын ӕй радзурай? Зонут ӕй, кӕдӕй зонут, уӕ бон у мӕ иумӕ радзурат? Имӕ мӕн офтасла, мӕ мохтар веймӕ, мӕ имӕ радзурат. Мадам мох фӕкӕсдзыстӕм. Мох ройдодзыстӕм, мӕ смохтон имӕ. Розыстут? Раджы хохы цъуппӕй кастис. Иурафиау, Михангом йӕ быны бадти усау къуымбилау. DJ музыку. Зӕрдӕ Дурыл авӕрдта. Йӕ къӕхтӕ агӕппӕм кӕнон. Загъта фос ма сӕрмӕ хизӕд уазӕгыл, ӕз фӕхӕсдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл Левантӕ фӕхаста гъуг, зӕгъгӕ, йӕхи, пуртийау дзывыд фӕласта. Лӕг ныххӕррӕги. Афтӕ нӕ? Лӕг ныххӕррӕги. Хӕрӕг фестади. Хӕрӕхи. Ерын оцы ӕмдзӕвгӕй фӕстӕ мӕм мохыргӕнджытӕ бакӕсдзысты телевизорӕй ӕмӕ фунтстӕ нывӕрдзысты. Ноц ӕмӕ тынг хорз дзуапп радтат. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Бузныг уын. Бузныг смохан дӕр. Къухтӕ тилут. Алавӕрд I am бузныг. Алавӕрд Бекъойты Вадим ма Заситы Филипп сты тынг типтӕ. Филипп, Филипп, испайнаг. Ацыдтӕн Бузныг чызджытӕ. Бузныг уын, стыр бузныг. Филиппе. Бекъойты Вадим, Заситы Филипп, сӕ куыст кӕнынц дарддӕр. Алавӕрд ӕ фӕцӕуӕм дӕумӕ. Алцыдӕр дих кӕны стыр ӕмӕ чысыл къордтыл, фӕлӕ ӕвзагӕй уый зӕгъӕн нӕй. Алкӕцы адӕмӕн дӕр се взаг у сӕ хӕзна, нӕй йӕ стыр ӕмӕ чысыл ӕвзӕгтыл дихгӕнӕн. Ӕвзаджы фидӕн кӕнгӕ у, чи йыл дзуры, уыдонӕй. Йӕ ном йӕ уӕлӕ ис, зӕгъгӕ, мадӕлон ӕвзаг. Ома, саби фыццаг цы дзырдтӕ фехъусы, уыцы ӕвзаг. Ӕвзаг ӕрмӕст адӕймаджы миддуне вдисӕг нӕу. Ис ма йын иу сӕйраг функци дӕр. Чи йыл дзуры, уыцы адӕмӕн сӕ культурӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ адӕттын дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕвзаг ахсджиаг бынат ахсы гоймаг схъомыл кӕнын ӕмӕ дзы национ характер нывӕрыны хъуыддаджы. Мадӕлон ӕвзаг у нацийы удварн. Адӕймаг, гӕнӕн ис ӕмӕ цалдӕр ӕвзаг сахуыр кӕна, сӕрибарӕй сыл йӕ хъуыдытӕ дӕр дзура, фӕлӕ куы фӕтыхсы, кӕнӕ та тас куы банкъары, уӕд хъуыдыкӕнынад йӕхихъӕдӕй рахизы мадӕлон ӕвзагмӕ. Мадӕлон ӕвзагӕн йӕ тых ӕгӕрон у, адӕймаджы ныфсыл ныфс ӕфтауы. Дунейы цӕрӕг адӕмӕн сӕ 40 процентӕй фылдӕрӕн сӕ бон нӕу, цы взаг зонынц, ууыл ахуырад райсын. Фӕлӕ махӕн нӕ уавӕр бынтон ӕндӕр у. Не взаг тынг хъӕздыг у. Алы архайд радӕттӕн дӕр дзы ис. Ирон ӕвзагыл фыст ӕрцыдысты Даредзанты ӕнӕмӕлгӕ таурӕгътӕ, легендӕтӕ, адӕмон зарджытӕ ӕмӕ бирӕ аргъӕуттӕ. Ирон ӕвзагӕн ис официалон ӕмӕ паддзахадон статус. Уыдон бӕргӕ хорз хъуыддӕгтӕ сты, фӕлӕ сӕ зӕгъӕм ӕххӕстдӕр куы кӕниккам, уӕд та бынтон хорз уаид. Не взаг иугӕр официалон у, уӕд ыл хъуыддаджы гӕххӕттытӕ аразӕн дӕр ис. Тынг хорз уаид, абонӕй фӕстӕмӕ куы архаиккам мах хъуыддаджы гӕххӕттытӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл фыссын. Зӕгъӕм, нӕхи нахуырӕй куы курӕм, уӕд ӕй иронау ныффыссӕм. Куыд дӕм кӕсы, хорз нӕ уаид? Уый Тынг хорз. Ӕз тӕккӕ райсом бафӕлвардзынӕн. Мах, ныры фӕлтӕр, стыр аргъ кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цыдӕриддӕр ныууагътой, уыдонӕн. Тынг зынаргъ аргъӕй нын ӕрцыдысты лхӕд. Сыхаг Гуырдзыстон ӕнусӕй фылдӕр архайдта сӕйраджыдӕр нӕ бӕстӕ байсыныл нӕ, фӕлӕ не взаг амарыныл. Фӕлӕ сын ирон фӕсивӕд уый фадат никуы радтой. Нӕуӕдзӕм азты мадӕлон ӕвзаджы сӕрыл тох ма нын ӕрхаста хӕдбар, банымадгонд паддзахад дӕр. Мах тынг амондджын адӕм стӕм, уымӕн ӕмӕ хорз ӕмбарӕм не взаджы тых ӕмӕ ад. Не взаг у дунейы иуыл хъӕздыгдӕр ӕмӕ размӕцыддӕр ӕвзӕгтӕй сӕ иу. Нӕхи ӕвзагӕй дарддӕр ма нын ис нӕхи национ театр. Уый стыр ӕххуыс у нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕйы райрӕзтӕн. Уыдон нын цас хъӕддыхдӕр уой, уыйбӕрц зындгонддӕр уыдзыстӕм ӕппӕт дунейӕн. Ме фсымӕр, дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Ӕвӕццӕгӕн, дон бирӕ уарзыс. Зыны дын мӕ къустӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр афтӕ бирӕ уарздзынӕ. Цӕмӕннӕ? Ирон лӕг нӕ хоныс дӕхи. Мӕ уӕдӕ къустӕ цӕмӕн нӕ уарзыс йе мдзӕвгӕтӕ? Уарзын къустӕ, фӕлӕ сӕ йын ахуыр кодтой. Мӕ цы ахуыр кодтой, исты дзы хъуыды кӕнынц? А то кӕй ахуыр кодтой? Вообще нӕ цазын не да. Гыццылӕй ахӕм ныхӕстӕ никуы фехъуыстай. Гино, гино, гис. Уыдон Дӕ бон уымӕй адарддӕр кӕнай. Гино, гино, гис. Иугӕдӕн ис къуынай хӕссы. Аргъӕуттӕ кӕны. Тынг хорз аргъӕуттӕ. Мысы ма сӕ стӕй та кӕны. Афтӕ у, тынг хорз. Ӕмӕ Къоста кӕд райгуырдис, уый зоныс? Ферухӕн. Фӕнды дӕ ӕмӕ дын ӕй зӕгъӕм? Къоста райгуырдис 1859 азы 15 октябры. Бахъуыды йӕ кӕндзынӕ? Омӕ-иу кӕй фенай, уымӕн иу афтӕ зӕгъ, Къостадам кӕд райгуырди, кӕдӕй ма зоны, уӕд сын зӕгъ, ыстадам ӕй зонын. Хорошо. Стыр бузныг. Иуылдӕр сӕ къухтӕ схӕцыдысты, цыма Кӕсынц Филипп Кодзаба фӕсивӕд нӕми. Дӕ бон хорз. Дӕ ном куыд хуыйны? Рейналд. Рейналд. Куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕ Къостаимӕ дзӕбӕх зонгӕ дӕ. Дӕ бон у мӕнӕн йӕ ном, йӕ мыггагмӕ, йӕ фыды ном дӕр зӕгъай. Хетӕгкаты Къоста Леоны фырт. Ай, куыд хорз лӕппу Тынг кӕсыс, хорз. Филипп. Дӕ рохӕр кодтой ӕуырдыгӕй дӕр, нӕ? Тынг хорз. Эммонӕн куы зӕгъай, Къостайӕн цы мдзӕвгӕ ис? Исты ӕмдзӕвгӕ нын куы зӕгъай, уӕд уыдзынӕ тынг Ницы дзы зон. Подсказка дын кӕны. Зон, гино гино гисивгаден исконне хосоргъӕвтӕмӕсӕ. Тынг хорз. Ӕвӕццӕгӕн, оцы скъолайы Иуылдӕр гино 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 гис ахуыр тынг кӕнынц. тынг хорз. Тынг популярон ӕмдзӕвгӕ у, нӕ? Уе. Ма мо нын ӕй Ме зӕгъ, фсымӕр, Къоста, дӕу кӕцы та азы цы фӕнды райгуырдис зӕгъын? ма кӕцы азы амардис, уый зоныс? Цыдӕртӕ дзурыс ма, мӕнӕн Базонгӕ дӕ исты кӕнон. ӕмдзӕвгӕ родзур Къоста. Ау цыдататимӕ. Кӕс. Къоста райгуырдис мин Ӕмдзӕвгӕ астсӕдӕ зоныс? фарастӕм азы. Зоныс ӕй куыд уый? Бирӕ. Уе. Бирӕгъ. Бирӕгъӕн Бирӕгъ. Вода. Мин астсӕдӕ фӕндзай фарастӕм азы 1859 год. Гино гис ма искӕй фӕнды радзурын. Амардис та мин Ӕви фарастсӕдӕ ӕндӕр ӕхсӕзӕм исчи, азы. ӕндӕр исчи, ӕндӕр цыдӕр. Нӕ, фарста нӕ, Кӕцы исты дӕ фӕнды азы зӕгъын, хорз истытӕ зӕгъ, радзур, дӕ цард куыд цӕ. Тынг хорз. Ма Мин. фылдӕр истытӕ уынын зӕгъ абон. Мин. Скъолайы цытӕ ахуыр кодтат? Цурыктӕ нӕди. Мин Русский чтение, латинский чтение. 800, Иронау дӕр ма мын ца зӕгъ. 1800, фӕндзай. Фороста. Иронау чиныг. Худӕ кодтой. Уырыссаг Миносада адӕм. Дӕ зоныс. Иронау Ямоды читать Ямоды куыд у? номын зоныс. Зоныс ӕй? Мӕ цы хуыйны? Мария. Уый Морио хуыйны тагон Ямоды. ныхӕстӕм гӕсгӕ, Мӕ фӕлӕ литературон йӕ ӕвзагыл куыд уый зоныс? Ирон ӕвзаг. Нӕ. Уый ирон ӕвзаг у урокӕн йӕхи Хуыйны ном. зус, мамойн дзы кӕй зоныс? Кӕс. Кӕсы. Ирон... Ай, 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 Йӕ мала, фыдӕн зоныс. Хетӕг. Хетӕг, нӕ? Уынӕ. Филипп, мӕнӕ ма Хетӕгкаты фырты ссардтам. Хетӕг у йӕ ном. Хетӕг у дӕ номы. Ды то Хетӕгурово да. Хетӕгкаты Леон. Мӕнӕ кӕмысты куыстой. Кӕцӕй зонынц? Офта мозахмӕ дӕ фыд Дӕр вохсмохмӕ. Уӕдӕ цы хуыйны? Дима. Ага. Ма Дима. Чатар, искуы чатар өтте. Нӕхимӕ чатары. А, на. Иу спектакль дзы ис Къоста хуыйны. Мӕ дзы Къоста, ӕртӕ Къостайы дзы хъазынц. Мӕ дзы иу Къостайӕн йӕ ном у Дима. Мӕ спектакльтӕм цӕмӕннӕ цӕуыс? Цыдтӕн. Цыдтӕ кӕд? Рогӕй. Рогӕй мӕ дзы цӕмӕ Къоста? Бирӕ сагъӕты дӕр. Иу дзы зӕгъ. Красная Золушка. Красная Золушка. Золушка сырх у. Ома, да, стыр бузныг. Стыр бузныг уын, стыр бузныг уын. Дзӕбӕх мын ут. Ацыдыстӕм Филиппы ӕнхъӕлмӕ та нӕм кӕсынц. Кӕсыс, куыд хорз фӕсивӕд нӕм ис, Филипп. Къостаимӕ цӕй дзӕбӕх зонгӕ сты. Фӕсайдтон дон, афтӕ нӕм хъӕр кӕны. Цӕмӕн сойт, махтам дзӕбӕх зӕрдӕимӕ куы бацыдыстӕм, уӕд. Ой! О, цӕй дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты. Хъӕлдзӕг хур сывӕллӕттӕ. Эрен, Филипп, мах сӕ цоттӕнтӕ куы уыдаиккам. Мӕ махмӕ дӕр исчи афтӕ куы ӕрбацыдаид. Уӕд дӕмӕ гӕсгӕ мах Ады золыгъдойн, олыгъдойн искуыдӕм. Мӕм компьютер охъозыдойн. Мӕ мах гыццылтӕ куыд стӕм, уӕд нӕм компьютертӕ уыдис. Куыннӕ уыди, зӕронд компьютертӕ уыди, мӕнӕ стовдӕй кронтӕ кӕд нӕ ныстӕухӕм. Ардӕм оцыдойн. Ӕмӕ дзиу дӕр нӕ уыди. Ам ныффыстой, куыстой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕ форстой. Хорз Мӕ куы рбацыдаиккой, уӕд сын ай тынг дзӕбӕх радзырдтай. Радзырдтай. Уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз. Цыдӕр цымыдисон хабар лӕвдыстут мӕ. Ирон ӕвзаг размӕ кӕнӕм. Тынг ӕхсызгон нын у, Кӕдгӕй сӕ форсмӕ болӕуынц дӕр. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй размӕ кӕнут ирон ӕвзаг, кӕй йыл дзурут. Ӕрмӕст сымах нӕ, фӕлӕ иуылдӕр алчидӕр афтӕ куы архайид. Уӕлдай ӕхсызгон та мын уымӕн у, ӕмӕ мӕнӕ сымах хуызӕн ӕвзонг фӕсивӕды куы нӕ рох кӕна, уымӕн ӕмӕ мӕл сымах кӕй куы архайат, уӕд уый тынг хорз у. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны сомбон сымах стут, сымахӕй аразгӕ у, ӕвзаг дӕр сымахӕй аразгӕ у. Ӕмӕ уын стыр бузныг мӕхи номӕй зӕгъын. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг дӕн дӕр. И фарста мӕм исерен ирон взаджы цалд домгъӕй. Мӕхирӕн ирон ӕвзаджы дамгъӕтӕй ирон ахуыргӕнӕджы хъӕуы фӕрсын, ӕви уӕ мӕхуыдтӕг къуымӕр фӕрсон ӕз? О, сывӕллӕтты фӕрсӕм. Ватомӕн ӕз уынӕм мӕ борӕй мӕ мохӕм дзуапп дӕттӕм, цӕмӕй йӕ нӕхӕдӕг базонӕм. Нӕ, мӕ ӕз куы бафӕрсон, мӕ мын ӕй уӕхуыдтӕг куы зӕгъат, чи зоны, йӕ сымах раст нӕ дзурут. Мӕ мофтӕ кӕсы мӕ дзы 43-ӕй. Ма тофтӕ кӕсы мӕ дзы 107. 107? Гӕнӕн имӕ дзы 107 дӕр уа. Не взаг афтӕ хъӕздыг мӕ афтӕ рӕсугъд у. Мӕ 107 нӕн нӕ, ӕвӕццӕгӕн нын сӕдӕ ахиздзӕни, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 43 43 фылдӕр дзы ма нӕ сахуыр кодтам. Ӕндӕр не сты. Стыр бузныг. Мах уал иу дзуапп, иу фарстӕн дзуапп радтам, фӕлӕ нын иу фарстыл ды дӕр куы сдзуапп кӕнис, кӕннод сывӕллӕтты фӕрсӕм ма сӕм. Стӕй куы фӕкӕсох фӕрсынц, мах фӕрсынц, фӕлӕ хистӕр адӕмӕй никӕй фӕрсынц ма. Сӕ ахуыргӕнӕг куы феной телевизоры, уӕд сӕ мӕмӕ гӕсгӕ, уӕд сын мӕмӕ гӕсгӕ ӕхсызгон уыдзӕни. Ма мӕнӕй зӕгъ, ирон ӕвзаджы цас хауӕны ис? Цал хауӕны? Цал хауӕны? Аст хауӕны. Ранымайдзынӕн нын сӕ. Эрен, дӕ куыд фӕнды, цы ахуыргӕнӕджы дзуапп кӕнгӕ уын уый? Цы агурут? Ахуыргӕнӕджы бӕрӕг кӕнут. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Борӕй уӕ фӕрсы. Борӕй фӕрсут. Цӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕхсызгон уа, мӕнӕ мон ахуыргӕнӕгимӕ домын куыд ныхас кӕнынц, мӕ сӕхӕдӕг дӕр афтӕ ныхас кӕной. Зӕгъдзыстӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Исчи ма дзы исерын? Уӕдӕ урокыл сты табуафси чомут ӕмӕ сӕм бахизӕм мӕ сӕ бафӕрсӕм. Уый уыдзӕни мӕнмӕ гӕсгӕ растдӕр. Цы зӕгъдзынӕ, Филипп? Ахуыргӕнӕг куы дзура, уӕд уый стыр диссаг нӕу. Хъуамӕ сӕ зона, фӕлӕ кӕй сахуыр кодта, уыдон куы сахуыр кӕной табуафси чомут. Мад цен цы урок исерен? Цыфӕнды урокат бахиздзыстӕм. Ме ахуырдзау иу ахуырдзауӕй дзура, уӕд ӕз цӕмӕ дзурон? Ома хорз, уӕд сӕм боцам. Ацыдыстӕм. Кӕцӕй тожелстут? Фыццаг. Тынг хорз. Нӕ Дорцӕуын бафӕллойдзыстӕм. нӕ хъӕуы. Дорцӕуын нӕ нӕ хъӕуы, бахсыстӕм, ӕмӕ сӕ бафӕрсӕм. Къоста! Уынут уӕхӕдӕг, никӕимӕ дзурын, ницӕуыл дзурын. Умланц. Хатыр бакӕн, уӕ бонтӕ хорз. Уӕ бонтӕ хорз. Уӕ бон хорз. Сбадут ма. Афтӕ нын изонгӕ у. Зӕгъын хъӕутӕкки ӕмӕ сбоцӕудзынӕн. Кӕд гӕнӕн сӕцӕн цалдӕр фарста радтам. Мӕнмӕ ма рбайхъусут. Иуылдӕр ма мӕнмӕ ракӕсут. Еныр хъусгӕ кӕнут. Табуафси, бафӕрсут сӕ, цӕмӕй афтӕ ма рацӕуа, сывӕллӕтты бафӕдзӕхсут. Филипп, ӕз оцы форсмӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ, мӕн, мӕн фӕнды мӕнӕ оцы лӕппумӕ боцау. Кӕцымӕ? Мӕнӕ оцы лӕппумӕ. Дӕ хорз мох зонгӕ стӕм. Боцауын. Исты бозах. Мӕнӕ оцы лӕппу, дӕ ном цы хуыйны? Орсен, Орсен нын ибон диссоды ныхӕстӕ фӕкодта. Тогъдӕй фендзыстут уӕхӕдӕг дӕр телеуыноды. Орсен, мӕнмӕ гӕсгӕ, Орсен сыгъдӕг фунтстыл охыр кӕны. Ма цӕмӕннӕ? Иронӕй уойы. Иронӕй уойы. Зӕгъ-ма нын, Хетӕгкаты Леоны фырт Кусто кӕд азы райгуырди? 1706 фор. Офсад бынтондӕр нын базарунд кодтой нӕ Кустойы цавӕрдӕ. 1805. Фӕндзой. Фороста. Фороста. Зоны, зоны, зохтон кодта, тынг дзӕбӕхӕй зоны, ма йӕм ныхыл кӕнут, зохтон нӕ 1805 форостам аз. Ӕмӕ Костайы ӕмдзӕвгӕтӕй истӕимӕ зонгӕ дӕ? Олулоимӕ. Радзур ма нын ӕй. Нӕ зонын афтӕ. Наизусть нӕ. Иу цалдӕр ныхас уӕддӕр зӕгъ. Бынтондӕр Мӕнӕ ницы. фӕстаг портӕ хъусын цыдӕр ныхӕстӕ дӕм нӕм ис, зӕгъгӕ, Нӕй, нӕ. зондзынӕ ды нӕ. Оцы дзӕбӕх фӕсивӕд, Къостайы ӕмдзӕвгӕ бон кӕмӕн у радзуры? Ӕмдзӕвгӕ исты. Аа. Но, но, тынг цыдӕртӕ нӕ зогътой ма зӕгъын дӕ нуды Сортунда фенын. уӕддӕр. Ды цӕрыс Гофизы. Ма Гофиз чи у, зоныс ӕй? Фыссӕг. Фыссӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ном Гофизӕй хуыдтой фӕсномыгӕй, фӕлӕ йӕ ӕцӕгӕй, цӕгӕй та йӕ ном куыд уыди? Ма ма худинаг кӕн, здарун цӕры. Гаглойты Федор. Ай, тынг хорз, тынг хорз. Кӕд афтӕ диссаджы хабӕрттӕ зоныс, кӕд цы уынгӕ цӕрыс, уый дӕр зоныс, кӕй ном хӕссы, уый дӕр зоныс, уӕд ма мын ӕй зӕгъ, Къоста кӕцы азы амардис? Мин. Зоныс ӕй? 1406 азы. 1406 азы? Иу уысм фӕлӕ. Фӕлӕ-ма. Раст ӕй загъта. 1406 азы. Тынг хорз, тынг хорз, тынг хорз. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонгӕ уыдзынӕ йӕ чиныгимӕ, Ирон фӕндыр, зонгӕ дӕ имӕ? Уый. Ӕмӕ йӕ зоныс, кӕцы азы йӕ рауагъта? Ферох мӕ. Зӕгъӕм дын ӕй. Зӕгъӕм ын ӕй, Филипп. Ӕри зӕгъӕм ын ӕй, фӕлӕ ӕрдӕг иӕнгтӕ, кӕрумӕй нӕй мозаг. Ирон фӕндыр кӕд рацыдис уагъд? Филипп? Вероника? Рацыдис уагъд 1894 азы. Фынддӕсӕм май. Мӕ духи тӕвдӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Зӕгъ-ма нын, Къостайӕн йӕ фыд цы хуынди? Левон. Исты ӕмдзӕвгӕ дзы зоныс Къостайӕн? Ныстуан сидзӕргӕс. Сидзӕргӕс фыст у мады тыххӕй, кӕцы йӕ сывӕллӕттӕн Хӕринаг нӕ уыдис ӕмӕ сӕ афтӕ сайдта уымӕ дӕр. Сватӕй хотмӕ, фӕсивӕди хотмӕ фӕрсӕн ирон фӕндыр кӕцы озӕроцыди? Тынг хорз. Ифорстӕ мам зобка. Ирон ӕвзаджы цалдомгъай. 44. Хоантата? Ост. Тынг хорз. Бузныг. Тынг хорз, тынг хорз, сывӕллӕттӕ алцыдӕр зонынц, афтӕ ма хъуыды кӕнут, ма ницы зонынц, цӕмӕн афтӕ загъта, чи загъта, ма ницы зонынц, алцыдӕр зонынц. Цыма цы фарсам, Филипповица ныууадзӕм. Ховантӕ монын чи ранымайдзӕн? Ховантӕ, ховантӕ, Диана ховантӕ, Габисова, ховантӕ. кӕцы? Лиза, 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 Лиза. Номон чи цыгырын, кӕй цӕй кӕм цӕм дӕттынын, кӕмӕн цӕмӕн арӕзтон, кӕмӕ цӕмӕ, кӕдӕм кӕдмӕ иртӕстон, кӕимӕ цӕимӕ, ой, кӕмӕй цӕмӕй. Ӕддагбынатон кӕуыл цӕу, цӕдисон кӕимӕ цӕимӕ, хӕдзарон кӕуыл цӕуы, куыд. Фӕстаг дуан ирон ӕвзаг бацӕттӕ сӕм кӕнут дзӕбӕх. Бузныг, бузныг. Дзӕбӕх. Иннӕ хосӕй стыр бузныг уын, тынг райгонд вӕстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Камерӕ тыхсгӕ ма кӕнут, нӕ уӕ хӕрдзӕни. Мах нӕ хӕрӕм, сымах дӕр нӕ хӕрдзӕнис. Мӕнӕ лӕппу Денисы ма бафарсут. Хуыйны Арсен, Арсен. Арсен, Арсен та иу кӕйдӕр зонын, йӕ ном мын афтӕ мӕ хъустыл кӕмдӕр ауади мӕ уымӕй зӕгъ, фыссӕг уый дӕр ирон фыссӕг. Куыцойты Арсен. Ай, зоны, мадам нӕ зоны, куы нӕ зоны, он цыдӕр зоны. Арсен, Еремонын Куцойты Арсенӕй иу радзырд Йӕ радзырдтӕй нын исты зӕгъ, иу дунейы сты. Ӕхцайчерӕн. Бахъуыды иу айкӕ. Мӕ бакӕс, худӕг у. Бомбардзынӕ ӕхца кӕй ницы пайда у. Бынтондӕр ницы пайда у хца, гӕххӕттӕй дарддӕр ницы у. Зонад, зонад, зонад у тынг. Стыр бузныг уын. Райгонд уастам алкӕмӕй дӕр. Взӕр уӕ ничи у, алцыдӕр зонут. Нӕ зӕрдӕ уӕ райгонд у. Дзӕбӕх нын у. Бузныг уын. Арсен, фембӕлдзыстӕм та. Исты куы ныффыссой, уӕд-иу ӕй махмӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕн, мӕ бакӕсӕм. Рубрикӕ «Зындгонд гоймӕгтӕ». Чысыл раздӕр нӕ аивады кой скодтам ӕмӕ уын абон мах хъуамӕ нӕ аивады зындгонд гоймӕгты кой ӕркӕнӕм. Сӕ иу Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ ӕмӕ Ирыстоны адӕмон артисткӕ, оперон зарӕггӕнӕг Джиоты Вероникӕ. Вероникӕ райгуырд ӕмӕ схъомыл Цхинвалы. Йӕ курдиат раргом нӕ горӕты сфӕлдыстадон галуаны. Оперон музыкӕ йын бауарзын кодта йӕ фыд Роман. Оперон зарӕггӕнӕг Джиоты Вероникӕ ахызт ӕппӕтдунеон ӕмвӕзадмӕ. Стыр концерттӕ йын уыд Стыр Британи, Герман, Франц, Швейцари, Австри, Иугонд Штаттӕ, Китай ӕмӕ бирӕ ӕндӕр бӕстӕты. У Новосибирскы оперӕ ӕмӕ балеты солисткӕ ӕмӕ ма Стыр театр ӕмӕ Мариинаг театры ӕрхуын солисткӕ дӕр. Ӕмгуыст кӕны ахӕм музыканттӕ куыд Гергиты Валерий, Марис Янсен, Тревор Пиннек, Михаил Плетнев, Владимир Спиваков ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сценӕмӕ хизы иууыл стырдӕр музыкалон коллективтӕ. Лондоны симфонион оркестр, Уӕрӕсейы национ оркестр ӕмӕ ма ӕндӕр ахӕм зындгонд оркестртимӕ. Иннӕ зындгонд гоймаг дӕр аивадӕй у, уый дӕр Вероникӕ хуыйны, ӕрмӕст йӕ мыггаг Джиотӕй нӕу. У Уӕрӕсейы историйы фыццаг сылгоймаг-дирижер, Мӕскуыйы симфонион оркестры сӕйраг дирижер ӕмӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг, Советон Цӕдисы адӕмон артисткӕ Дудараты Вероникӕ. Фондзаздзыдӕй райдыдта фортепианойыл цӕгъдын. Дирижеры дӕсныйадӕн бауарзын кодта венгриаг дирижер Штрассер. Вероникӕйӕн уыд хаст ӕрцыд Гиннесы рекордты чиныгмӕ, куыд иунӕг сылгоймаг, дирижер, кӕцыйы бон бацис фӕндзай азӕй фылдӕр стырдӕр оркестртимӕ кусын. Джиоты Вероникӕ у Советон Цӕдисы, Уӕрӕсейы ӕмӕ Ирыстоны адӕмон артисткӕ. Лӕвӕрд ын ӕрцыд Владикавказы цытджын ӕмбӕстаджы ном. Ис ын бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕ ӕмӕ майдантӕ. Фӕндзай кинойӕ фылдӕрӕн ныффыста музыкӕтӕ, сӕ нымӕцы 41-й, Во власти золото, Звездный мальчик, Неповторимая весна, Идиот ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ныр та уын хъуамӕ нӕ историктӕй иуы кой ракӕнон. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ диссаджы гоймаг у Цхуырбаты Иван. Бирӕ азты фӕкуыста Уаниты Захары номыл зонад-иртасӕн институты. Нахуыр удыгъӕды хицау уыд. Советон дуджы цыд Гуырдзыстоны архивтӕм ӕмӕ сусӕгӕй фӕкуыста Гуырдзыстон ирон адӕмӕн геноциды рӕстӕг цы фыдмитӕ фӕкодтой, уыцы ӕрмӕджытыл. Иван куыннӕ уыдаид, уӕд нӕ зониккам, 37 азы Иры интеллигенцийӕ Гуырдзыстон кӕй ныццагъта, уыдон саразгӕ хъуыддӕгтӕ. Гуырдзыстоны архивы уыд Ирыстонӕн йӕ герб дӕр, фӕлӕ йӕ никӕмӕн хъӕр кодтой. Иван уымӕн дӕр йӕ ныфс иста сусӕгӕй. Нӕ адӕмы ногдӕр историйӕн стыр ӕххуыс фесты Цхуырбаты Иваны ӕрӕмбырдгонд ӕрмӕджытӕ. Иван ныффыста 60 монографийӕ фылдӕр. Раиртӕста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты Кавказы сӕрыл цы тох цыд, ӕмӕ йӕм ирӕттӕ цы хайбавӕрд бахастой, уый дӕр. Цӕй фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, хъӕугӕ дуджы хъӕугӕ лӕг. Ӕз дӕр уын абон Иры номдзыд чызджытӕй иуы кой ракӕндзынӕн. Ӕцӕг мӕнӕн аивадон гоймаг нӕу, фӕлӕ хъуыддаджы уыд фыццаг, Плиты Марта. Ӕртын фыццӕгӕм азы кусын райдыдта Уӕллаг Рукъы фермӕйы хъугдуцӕгӕй. 8 азмӕ ссис колхозы сӕрдар, йӕ къухдариуӕгадӕй колхоз ссис Советон Цӕдисы фосдарды размӕцыддӕр хӕдзарӕдтӕй иу. 36 азы йӕм Клим Ворошилов йӕ хуызист ӕрӕрвыста ахӕм фыстимӕ: «Не забывайте Москву, мы вас помним». Ирон сылгоймӕгтӕй фыццаг Плиты Марта ӕрцыд хорзӕхджын Сырх Тырысайы кады орденӕй. Хорзӕх ын йӕ риуыл бакодта сӕрмагондӕй Лаврентий Берия. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты Марта сарӕзта сылгоймӕгтӕй сӕрмагонд къорд, кӕцытӕ фронтӕн быдтой ӕмӕ хуыдтой хъарм дзаумӕттӕ, ӕрвыстой хӕринаг. Марта йӕхи сӕрмагонд финансон фӕрӕзтӕй арвыста танкон колоннӕ ӕмӕ хӕдтӕхджыты арӕзтадмӕ. Хорз зонгӕ уыд Советон Цӕдисы ӕппӕт бӕрнон уӕнгтимӕ дӕр. Стыр кад ӕмӕ йын ном уыд се хсӕн. Ифорстодам даттым, нӕй моцедестам. Кӕн Филипп, бахатыр кӕн, иу цыдӕр. Мӕ къух мын арастердабут. Ихот мӕ фенын кӕн, ды дӕр мын ихот фенын кӕн. Иу цыдӕр уын бацамонун. Раздӕр нӕ фыдӕлтӕм ирӕттӕм къух исын, къух исын ӕгъдау никуы уыдис. Салам куыд дӕттой кӕрӕдзийӕн изоныс. Рахиз къух риумӕ бакодтай, дӕ сӕр ӕркъул кодтай ӕмӕ загътай дӕ бон хорз. Оцы салам дӕр нӕм кӕцӕйдӕр бацыди, нӕхи нӕу. Фӕлӕ ӕндӕн цы дзырдтон, уый мын зӕгъ. Къустойы, Къусто кӕд райгуырди? Ӕви мын зӕгъ, ӕмӕ ацыдыстӕм, ныууагътам дӕ. 1859 азы. Цӕгӕ? Куыд ӕй базыдтай? Ничи дын ӕй загъта дӕ хъусы? 15 október райгуырдис Хетӕгкаты амарди та 1960 азы. Фыццӕгӕм апрелы. Эрен дын дохыргӕнӕг бакӕсдзӕни дӕ ныхӕстӕм. Мӕ зӕгъдзӕни, хойдом сӕ кӕцӕй зоны, ничи домӕм дзырдтӕ хъусы. Исчи ницы загъта, ничи ницы загъта, исты федта лӕппутӕ? Исты федтай? Ды та исты федтай? Ды та? Адасю. Ацыдыстӕм ада бузныг. Бузныг дын. Айдар гафезаг у, гафезаг, кӕсут гафезӕгтӕ цӕй дзӕбӕх сты. Къухтӕ. Бузныг дын. Дзӕбӕх мын ут. Куыннӕ, куыннӕ. Филипп. Кӕм дӕ мӕ ном лӕууын? Кӕнӕ ахуыргӕнӕг хӕдзармӕ чызджытӕ афтӕ дзурынц, нӕ мадтам хӕдзары дӕр иугӕр фӕрсгӕ кӕны. Ӕцӕгӕн ахуыргӕнӕгӕн йӕ хъуыддаг афтӕ у, мӕ хъуамӕ бафӕрса, мӕнӕн сымах дӕр исты куы зӕгъиккат. Салам дӕттын сын бацамыдтат, ирынӕй махырдзаутӕ, хистӕр къласонтӕ, дзӕнӕттаг Нафийы салам хонынц. Уымӕн ӕмӕ сын фембӕлдтытӕ уыдис Нафиимӕ, ӕмӕ сын ӕй Нафи бацамыдта. Ӕмӕ кӕддӕр мӕнӕ ирын цы къласы уыдыстут, уыдон кӕрӕдзийӕн афтӕ дзырдтой. Мӕ дам, уӕд та Нафийы салам куы дӕттиккам, сӕ къух сӕ риумӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт уыдӕттӕ иуылдӕр хъӕуы амонын, ахуыр кӕнын. О, фӕлӕ ма мын сымах уӕхӕдӕг дӕр зӕгъут, фӕлӕ ма ирон ӕгъдӕуттӕй сымах та кӕстӕртӕн цы пропаганда кӕнут, кӕнӕ сын цы амонут? Цы ма уӕ фӕндид ӕндӕр бацамонын? Мах ма фӕндид, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр иронау дзурой дзӕбӕх. Сӕйраджыдӕр. Фӕнды нӕ, цӕмӕй се гъдӕуттӕ зоной, хистӕримӕ куыд хъуамӕ дзура, кӕстӕримӕ куыд хъуамӕ дзура, сылгоймагмӕ йӕхи куыд хъуамӕ дара, фынгы ӕгъдӕуттӕ цӕмӕй зоной. Цы ма нӕ фӕнды нӕ зӕрдӕ, цӕмӕй нын дзӕбӕхӕй схъомыл уой. Ӕгъдауджынӕй. Ӕгъдауджынӕй ӕмӕ дзӕбӕхӕй мӕнӕнизӕй. Уымӕн ӕмӕ абоны уавӕры нӕ фӕсивӕдӕн сӕ иуыл стырдӕр рӕдыд у ӕгъдау кӕй сафы. Цӕрынгӕнӕн ихауӕнтӕ ма зона сывӕллон, фӕлӕ ӕгъдауджын хъуамӕ уа. Уымӕн ӕмӕ ирон лӕг йе гъдауӕй, йӕ уӕздаудзинадӕй, йӕ сӕрбӕрзонддзинад уыдис мӕ у абоны бон дӕр сӕйраг. Ирон чызгӕн та иуыл сӕйрагдӕр у, цӕмӕй уа уӕздан. Уымӕн ӕмӕ абоны бон мах хъыгагӕн ӕвдисӕн вӕййӕм ахӕм цаутӕн, ӕмӕ нӕ чызджытӕ хатт лӕппутӕй сӕхи дӕрзӕгдӕр ӕвзагӕй дзурынц, дӕрзӕгдӕр дарынц, гуымир дарынц. Уый тынг ӕвзӕр хъуыддаг у. Мӕ уымӕн мӕнмӕ гӕсгӕ тынгдӕр хъуамӕ лӕппутӕ дарой сӕ хъус. Мӕ сын цӕвиттон уынын кӕм уӕфтӕ нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ сывӕллӕттӕ хатт хъусынц уынгты ӕвзӕр дзырд, гуымир дзырд. Ӕвзонг лӕппутӕй мӕ уый тынг ӕвзӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй афтӕ мауал уа, уый тыххӕй сын сӕ хистӕр фӕлтӕр хъуамӕ, хъуамӕ ӕвдисӕн уа. Цӕвиттон, Цӕвиттон сын хъуамӕ дӕтта. Ӕз уымӕн афтӕ загътон, мӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдис, мӕнӕ сымах ӕвзонг фӕсивӕд уӕвгӕ кӕй архайут мӕ кӕй дзурут ӕмӕ фӕсивӕдӕн кӕй амонут ахӕм фӕндаг, цӕмӕй сӕхи ӕгъдауджын дарой. Тынг хорз. Стыр бузныг уын. Стыр бузныг уын, кӕй нӕ истат уӕхимӕ, кӕй нӕ бауагътат сывӕл, кӕй фӕсивӕдмӕ хӕстӕг бацӕуынмӕ, иу чысыл семӕ аныхӕстӕ кӕнын. Стыр Бузныг бузныг. сымахӕн дӕр. Стыр бузныг. Дзӕбӕх ут. Дзӕбӕх. Ныр мах та цӕм дарддӕр Филипп ӕмӕ нӕ куыст бакӕнӕм. Филипп, ныртӕккӕ нын ӕгъдауы кой скодтой мӕ иу ӕгъдаумӕ фӕнды зӕгъын, кӕдӕй фехъуыстай ахӕм ӕгъдау, уӕд. Афтид ирӕттӕм нӕ, фӕлӕ ма гас Кавказы дӕр ахӕм афтӕ фехъуыстон. Кӕд раст нӕ дӕн, уӕд мӕ бараст кӕн. Зӕгъай. Нӕлгоймӕгтӕ ныхас куы ныхас кодтой, мӕ-иу сӕ фарсмӕ сылгоймаг куы рацӕйцыди, уӕд-иу сӕ ныхас фӕкъаддӕр кодтой, цӕмӕй а сылгоймаг фехъуса, ӕмӕ йӕ кой кӕй нӕ, йӕ кой кӕй нӕ кӕнынц, уый. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уый тынг диссаджы хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр адӕммӕ ӕз ахӕм цыдӕр нӕ федтон, ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕнӕн дӕр цӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Хорз нӕ уайд ма мах дӕр афтӕ куы кӕнӕм дарддӕр дӕр, цӕмӕй сылгоймӕгтӕ дӕр ма тыхсой ӕмӕ лӕппутӕ дӕр сӕхи ӕгъдауджындӕр равдисой. Уый раст ныхӕстӕ дзурыс, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ныр та цӕм. Институтмӕ бацӕм ӕви размӕ мах фӕстӕмӕ цӕуын нӕ зонӕм. Иугӕр алы адӕм дӕр сӕ мадӕлон ӕвзагыл афтӕ тӕхсынц ӕмӕ размӕ кӕнынц, уӕд мах ӕвзаг дӕр къаддӕр никӕмӕй у. Не взаг нӕм ӕрцыд стыр историон фӕндагыл, ӕмӕ йӕ хъӕуы уарзын, ӕмӕ йыл нӕ хъуыдытӕ сӕрибарӕй дзурын. Мадӕлон ӕвзаг мады ад кӕны, ӕмӕ йӕ мадмӕ та алчидӕр аудгӕ ахаст ӕвдисы. Цӕмӕй ӕвзаг рӕза ӕмӕ размӕ цӕуа, уымӕн бирӕ дӕр ницы хъӕуы. Хъӕуы йыл дзурын сӕйраджыдӕр хӕдзары, бинонты хсӕн. Уый та зын нӕу. Сӕрибарӕй махӕй уый алкӕй бон дӕр бауыдзӕн.